Jotono lamsogo ani channel o tabuk khe ang norok bai kok thaisa thaini share khlainai abo wngkha tabuk belai kheno controversial choli tongmani kok no sabo norok title tei thumbnail lugui no sai mankhana abo wngkha chini borom gwnang Dr. Biswajit Deborma ni kok no tui ang bo kok thaisa thaini sagana sanai norok no je kwbangma borok to saka baksa bo kaham saka baksa hamya saka hingke ang tini bo kaham da na hamya abono tui ang kisa kok sanai baksa bono fake hino baksa kebo real hino fake da na real abono tui nang bo sanai hingke sana saya hin tongmani no sana ma phaikhe ang bo masa sinai hininai norok bai kisa share ma khlai sinai hinani bwkhani kok no je bo tabuk samung khlai tongmani Tripura sarok ni bagui abo kaham da na hamya abono tui sanai hingke bo tabuk je samung khlai tongmani ani mote khaino belai kheno kaham wngjago ang o je tabuk samung khlai tongmani Tripura sarok ni bagui je tabuk romdi chakma gato bo bajar swnamoi ri tongkha Tripura sarok no hingke swnamoi risi borok mui kwthang rok phali tongkha mangsa rok phali tongkha ma khe news rogo nugo omo belai khe tongthokjaknai kok khe phano chama ma khe bazar rok swnamoi rima nugiyakho ang bo tini borom gwnang Dr. Sir Biswajit Deborma bo tabuk bazar swnamoi rikha belai kheno tongthokjakmani kok tongthokjaknai kok hingke tei bo je electric auto je bagui tongmani rang khoksa pono riyawui je ri tongmani hingke abo chini bagui kaham da na hamya hingke norog uansuk naikha di hingke chini bagui no kaham no belai bo rang khoksa pono riyawui se electric auto rok ri tongo hingke ba hingke nwng dukano paina thangkha hingkele rang okdek ri no mana o hingke baksa borok chini borok rok nana tongphano rang kwring bagui naimaya tongo hingke bo tabuk rang khoksa pono riyawui nawui no income khlaisi ready hinui bo tabuk ri tongo hingke o belai khe tongthokjaknai kok yada angkhe belai kheno tongthokjago ang maya phano bui no manma nungma ba asukhe tongthokjago hingke tamoni bagui bini ukologo ba borok kwbangma bini bagui hamya salai o bole fake se hininai bo auto bakia hainse sao phunugui rok se tlang thangpai o hinui rok samani je borok rok hingke baksa kai bo je fake hini sao hingke je baksa pa manui se chalogui tongkha phunugui tongkha rang khoksa pono riyawui no mankha hinui saui tongo baksa kaiba hingke abo kubui no wngnai maya betele bo mana hini saglak borok rok omo kubui no manjak hingke o bagui belai kheno tongthogo Sir Biswajit Deborma no belai kheno hambai omo haike bo tabuk Tripura sarok ni bagui samung kaham khlai tongmani bagui hingke je Tripura sarok bo je samung khlai tongmano kebongnai rok bo Tripura sarok no hingke bui samung khlai tongma jaga tamoni se kebengni nangbo bono hamya mang salai tong bono samung khaina riga rita bo just tabuk samung khlaina bagui yapili sed rok posi bono samung swkhe hamya salai tongkha khe mali bwkha bai thangnai belai chini borok changma haike sai tongo hinui khlaina rite je chini borok ni bagui je samung khlaina hinui bachanai borok no khlai ridi bacha ridi khlai tongbo hingke chong bono teibo kaham hinui saoise appreciate je khaina nango bono chong hingke tamoni bagui bono hamya sanaba hingke baksa borok khe khlaina muchuk phano khlaimaya tongo hingke bo khe khlaisi phunugui tongkha tabuk hingke belai kheno ani mote kheno belai kheno khushi wngjago tongthokjago ang bo je amo haike khlaimani no chini borok bo amo haike khlaimano hinui belai khe tongthogo da Sir Biswajit Deborma hingke kaisa tamo hinai belai kheno borok kaham je bo tabuk kwrwi begra rok no belai khe nai tongo tei naimano kwlai o bo je bazar kwrwi no bazar khlai rikha hingke o jagani borok rok je moi kwthang thai kwthang rok phalnani sujok wngkha o jaga tei dukan rok bo rimangkha hingke o jagani borok bo bachikha o bagui ni hingke tei
electric auto jeri tongmani mangana nori tongkhata rangriyawi gabo khaiba kaham kogya deba gamo haike ta kebang laidi tiprasa bai tiprasa buini jalai kebangya sini borok borok se kebango ta kebang di je sam kaham khlaini borok bo khlai tongathong khlai thangtong khlaina redi bobo khlaike bono bo amo haike tola khiklaike bono bo khlaina hina basakhai bono bo amo haike hamya sawaini tola khiklai sabase sini bagai sam khlaina ba je sam khlaina hina basanai borokno sam khlaina redi ta kebang baidi ta khorok bokhorok jotono chuba baidi bono hingke bono appreciate khlaidi amo se kotorko bo je sam khlai tongmani no busuk tongthokjaknai kok amo just tongthokjakdi tei bono hamjakmung rwlaidi jotono support khaibaidi bono support je khlaina nango jong bono tola khiklainani tanaidi hamya rok sawinai hamya sakha belai khe chaya chini borok bai borok bono samo kaham khlaina rebaidi jotono sujok rebaidi tei kaisa news o bo nukha bono je bo chakri khorognam no ri tongo hinui rikha hinui hingo belai khe abo bo tongthokjaknai ko bo tini chakri bo ri tongkha tini bo electric auto bo mangna gari bo bagui tongkha bo tini bazar kwrwi jaga bo bazar swnamoi rwkha hingke busuk kotor kok naidi amsuk kotor de tongtai hingke bo saisa masa amo haike khlai tongkha hingke tei tamo sanai kongo abakene bono jong support khlaina nango bono jong hamya sajaknaiya bono jong phandina nangnai hingke amo haikeno bo teibo samo khlaina bagui bo phanmannai abagui bono chubana nangnai chong hingke tamo sanai service society porma hai teibo tongnai hingke borok bo aste aste phainai nukjak phainai hingke amo haikeno je chini tiprasa rok jan jan lama tui jongno tabuk je jongno chubai tongoi tongo hingke service society porma wngkha chini real hero se wngka bo tabuk naidi busuk samo kaham khlai tang bo teibo future o bo samo kaham khlai thangnai khakhai o hingke amsuk nani kok norok ani kok no chaya tongkhai nakarui ridi ani je bukhani kok no sai rwkha ang hingke ang sana sana himano onek din ungjak ang saya tini no ang saima rwkha bini kok no tui hingke bono to ang nukjak agi news rogo bo nukjak bono 69 ta country rok bo yathik bai himoi no bo saising no gurijak hinui rok ang nungkha hingke abono afuru jemon ang bono sinio hingke tabuk teibo to bo chini bagui teibo samo kaham khlaika hingke teibo bono sini chukha belai kheno bono support khlaio hingke norog bo support khlaidi bono amsukno।